13 Sümi Hoho Trophy badminton kive akeu update shitsüani. This is the indoor stadium of Aghunato town. Highway Area versus Khuboto, ithe nongu no kive keu ithulu ani. Aumihi badminton kive ani. Itehi nongu no badminton men's double Highway Area versus Khuboto kive akeu ithulu ani. Ye third set kive ani. Men's badminton table kivekeu lo. Highway Area versus Khuboto kivekeu lo, Khuboto nono toba. Hipa dono badminton kivekeu ishi ghenguno update highlight chitsani shikimthi. Akunto VK versus Aprasa. Akunto VK versus Aprasa. Akunto VK. Blue jersey pa kino Akunto VK bai. Jersey pa kino Aprasa. White black pa kino Aprasa mish bai ne. Nungkalo second day, fourth match. Kive akeu update shisinke hile ongwani. Hina football ground shani. Ishila tuku khosi pesü nong pia akeu tipau no badminton indoor stadium agnato. Hina football stadium, football ground agnato. Stadium ye thotana shi thena te. Senior lo ground hiri ghono alokepu shiri mla pepa tsani. Area hipau lo sakhipo. Kümtsü diu püzü püshighi akümla, akipimla tsa keu püshipau ithulu ani. Aghilimqo ground lo locha. Blue no Akulto VK area. Hi white eno black jersey puchekeu no Upper Assam ishi pi ani. Tei Upper Assam. Aghili hutne shiva. Ball Upper Assam khono peni ye shani. Simi Hoho Trophy, second day, fourth match. Akulto VK versus Upper Assam. Upper Assam khono ball pani. This is the fourth match, the second day of Simi Hoho Trophy, Simi Games and Sports Association, 13th, hosting at Aghunato. The host, Eastern Sumi Sports Association. Aghili hukuthu shiva. Blue jersey, VK and Akulto area. White jersey with black half pants, Upper Assam. Match update shitsani. Match akubuju update shilgepu shilamo keu ghenguno akipim khani. Ikemu final lo ye full match update shitsingep kaptsanani tighenguno kümtsü pelo naghi itaghi tishia khekto tsa penge eno channel hipau ghi subscribe shitsü penge nonglau shikimthi pikto lani. Upper Assam versus Akulto VK area. This is the fourth match, the second day of Simi Hoho Trophy. And this is the football ground. Football ground hicheni nonglau update shitsani. Hi nongno background achkhau Aghunato town pishipo ithulu ani. Hua kho ki akjeu shighi ithulu akeu no. Aghunato Town Baptist Church SBAK Cantonment kukuhou ithulu ani. Hi aipa blue shi ithulu akeu no, Aghunato Town Baptist Church SBAK Aizuto kukuhou ithulu ani. Huku anoto kümtsü gholo aktsüqo ato shi akeu no Luvshe Village ithulu ani. Khilehi snowfall shicheni no tipau naghuto ithulu ani. Tipau kholo shighi anoto akiniu green shighi ithulu akeu no Ghokshe Village ithulu ani. Upper Arsum versus Akuluto VK area kive ani. Kunom kuno bolo SMP thekutolo. Youth department na. Hino football ground kini match kivekeu kümtsü khosü khamla ke kemu ground khile no kivengeno cheghi nong pele ithive pengeu. Hi football ground khosü pe nong piye ven. Togona alo kebu shi aghilimi. Ishi igheno khosü juani. Ningu Aghunato lo pastor mkhovi ghono alo kebu shi khagut botsani. Pastor Atovi Chopi, new SBAK Cantonment akukuhou Aghunato lo pastor shani. Ina new youth pastor Vitoho. Alo kebu shi lo themkho kümtsü sasü ngotsani. Aghili shi akeu se dolo pastor mkhovi titi shi khosü pi piye ven. Eno ina hi pastor Boto. Ne YouTuber ye kumo ikemu akukuhou küpüghü activities qo update shi akeu gholono. Ni alana kive akeu ghenguno. Nongu nalo kümsü shighi mtoi nighi jun shinamu o room la keu se doctor mo shive chengeu. Mtoi jun shikemi keu alagha ye kishimo khosü tsa akeu kethono. YouTuber kumo ikemu. Nongu pelo no kimiye püzü naghi akukuhou küpüghü. Eno conference qo activities qo akütsü qo sünange channel hipau ghi subscribe shisüpenge nongu lau shikimthi khunjuani. Akuo hepeva. Upper Assam versus Akuluto VK area kive akeu, tila nongu qhope piye vangini. Akukuju khosü khamla. Ighono alokepu shi timi akha kivi shighi. O kive keu juani. Nongu no sheli badminton indoor stadium lo kije timi ngo akeno ti ithuluva. Ithe football ground lo timi akha kivi shi ngo ani. Taghi volleyball ground ghi pesü nongu piyeni. Ishi Sümi Hoho Trophy kive akeu lo ground khije lono aghili shangino ground update shi pesü nongu piyeni ke hiqholo ani. Sümi Games and Sports Association kive akeu lo Tea Stall and Hotel qo nongu lo update shi sü. Kulesheto Baptist Church Youth Department qo vechewono, ighono alokepu shi. Ye Tea Stall and Hotel akeqo. Tea Stall Yimchunger Women Department amoto lo qo vechewono shiani. Ino hotel Yezashi Baptist Apuqo Youth Department qo vechewono shiani. Ino Aghunato Town Students Union qo vechewono stall shiani. 13 Sümi Games and Sports Association kive akeu lo hotel qo ground shelo update shi shiani. Ino Tsükomi Youth qo vechewono tea hotel shiani. Ipi hu ashekhala akeu no Luvsheniu Youth Department qo vechewono hotel shiani. Ino 13 Sümi Hoho Trophy kive akeu lo football ground shiani. Hipau do pesü nongu lo update shi shiani. Ningu no ithei volleyball ground nongu lo update shi süni. Ino Aghunato Town Baptist Church BYF qo no tea stall shiani. Alokepu shi tea stall shiani. Ino Wokshe Baptist Church qo vechewono hotel shiani. Ighono alokepu shiani puri, chos, fried chicken, barbecue, burger, tea, fried rice. Hotel kuchou shiani ighono alokepu shiani kena. Hotel ighono alokepu shi shiani. Ive ketoi. Aghili mqo ishi ighono alokepu shiani. Tolumu ighono kharsa, tomlamu ighono kharsa shikepu shiani. Ishi aghili ighono alokepu shiani. Ye Wokshe Baptist Apuqo qo vechewono hotel alo shiani. Ground shelo hotel qo nongu lo update shi shiani. Aghili ye kümtsü khosü khamla ikemu ado shighi ishi nongu lo qo pesü piye kepu shini. 13 Sümi Hoho Trophy volleyball match kive ani hino volleyball ground shiani. Isheli na nongu football ground pesü piyelva. Hino volleyball ground nongu lo piyani. Ite kiptimi qo no kive akeu Ato Izu versus Upper Assam kive ani. Avi lono taghi clear shi update shini. Kiptimi volleyball Ato Izu area versus Upper Assam kive ani. North, oh, no, sorry, sorry, not Upper Assam, it's Northern Sümi. Number 4. With the, and number 6 here, number 7. Around the left. Oh, what a heavy play. Right across, beautiful. That's awesome. And 7.32. 32. 7.32. Chini. Chini. Number 5, number 7. Beautiful. Right across and 7. 3 all, 3 all. 7, 3 all. Number 9 to serve, number 9. Number 9 to serve. Number 9 to serve. Northern Sumi versus Atoizu area. Kiptimi volleyball kive ani. Hila side lono Totimi qo, Zunheboto area versus Suruhoto area. Totimi kive ani. Continue service. 16-4. Number 6, miscue. And 0.46, 0.46. Number 6, number 7. 7-4. I want to serve, but I will collect. Number 6. Number 3. Number 4. Number 9. Number 7. Beautiful. What a heavy strike. And 7, 5, 7, 5, 7. 5, 7. Only 2 more to go. 5, 7. Only 2 more to go. 5, 7. 28, side over. Nana Totimi qo kive ani, Suruhoto versus Zunheboto area. Suruhoto area mqo receive ani. Office bearers qo ngo ani. Hosu tsani. Iche hi Totimi Suruhoto area versus Zunheboto area kive ani. Akupuri update shi tsümla kemu Kiptimi Totimi dolo ngono. Alo ageghiu khatha shi khosi petla nong piyeni. Ni YouTuber kümokimo. Aghunato town lo Catholic Church la catechist. Ningu pastor mkho ghi aghili ghono interest ru tsangini. Hino volleyball ground. Kitimqo break shiani, totimqo no suru tozüne boto kiveni. Atoizu area versus Northern Sumi, deciding kivani. Match hipau full update shitsükepu shini, khunno toi kepu shingena ningu juni. Ighono akha jütsü kivani, alo kepu shani. Pulo ball ha cheke do. Totimqo, Zunheboto area versus Suruto area kivani. Totimi Surto area, Hukdiu no Surto area, Hukdiu no Zunheboto area ngwani. Atoizu area versus Northern Sumi, deciding kivani. First warning, 21, Shine 1 point. Alo gibushi heba Northern Sumi kono. Point 22, first warning ishpani. Atoizu area na tova kiptimi. Setting ball. Suruto area versus Zunheboto area kivani. Kiptimi kivekeu Northern Sumi versus Atoizu area kivekelo. Atoizu area na tove püzünaghi itheli. Totim kivekeu june shani. Suruto to serve, 5-10. 4-10. 11. Aghili qalo ili ighani the Suruto area versus Zunheboto area totim qo kive ani. Chegelo no Pastor Singato, NAP Baptist Church lo, NAP Fellowship lo Pastor shagyu sasü kusho laini. Aghunato town lo. Aghili shagyu lo, aghili mkhosü chegelo no. Tai Pastor lakhi sasü kusho laini, Pastor Honvi, Aghili Baptist Akukho lo Pastor shani. Ithe kiptimiqo akiniu kive nenge panongu qhopesü pie kepu shini. Totimi Suruto area versus Zunheboto area kive ani. Kiptimiqo kive mphi dolo. Totimiqo match nongu lo update shitsani. Side over 16-8. Continue point. Iche hi Zunheboto totimi, Zunheboto area versus Suruto area totimi kive ani. Atughu nongu no julve keu, Atoizu area versus Northern Sim kive kelo Atoizu area no topesü ani. Eno ithe second set kive ne shani. Ikemu video length na kusho shive kepu shange ono. Ishi game update ye ipa dono shive aghini, hina volleyball ground update shive tsani. Thogha aghini shighi, nongu no particular team eno match juni shikeu agha ye, nongu no tishi comments lono request lupenge nongu lau shikimthi ani. Itaghi Sümi Sports Association, Sümi Hoho Trophy, 2023 kive ake dolo. Nongu no football shaghi volleyball shaghi mu, kuno team eno, kuno match update shi spend shangeno. Kümtsü pelo no ghi tishi pitsü no, itaghi hipau lo jukto tsüpenge, ishi ghenguno game eno match update ipa dono kishe khaveni.